licin jalan malang dia telai anak batu batu labalumui detu enei balalati go batu labalumui detu enei abalati wabila nempita la nomor la satu ana nomor la dua la tiga la puluh wantala bak manuk kini laka sudahnya kita bilang si Gandoria menangi mula Gandoria mencari tali lah di bawah di Dubai Nanyo sasali kakak kandung inyo indah lo calik balik pulang surat saja na lo kirimkan kuanai. Surat saja mula nak kirimkan itu bana katanya kini sedang deinya melarang mudotu nambah nama putih Gandoria camen nindak kata bado tetapi keadaan sudah tiba terpaso jua badan kini. Nama tak nama di bawahnya di pasok kini di Dubalang sedang keninyo Gandoria menangi jua ibu-ibu merasa bana Tuhan badanamu Tuhan
indak disangko kacoiko de kakak kajadinya indak bo tahu baso coiko ba itu kato gandoria datuk babandiang nan dibari mula pemerintah tampan katande kampung awak tuan. Binatang gadang na disuruh memerintah coy itu kato sama seorang tangannya kabe di dua lang sedang deinyo dua lang tutuma kaki tak di kabe nyo tangan sajo melana di kabe lanyo iri melaturu rumah mencalik gondoria melarang kabe masuk itu menangi nang jo pengasuh kawa ala ketenggang awak kakak awak lah di bau orang tuan. Pitana nanyo tarimu iyo di kakak kandung kini iyo nasutan ganggu alam indak le calik balik pulang indak le tanyo baki awak co itu katanya lain. Sadang de inyo gandorianyo bau le di balang tangan alakanyo kabe kaki lain ndak jadi kini ndak nyo kabe kaki gandoria bajalan kini gandoria lah diirinyo di balang tarik karimbunya nan dalam. Dubalang malana mair yang ken sadangkan inyo datuk babandiang indak tahu melada ibu perintah dari datuk babandiang dubalang nama air yang ken cambui lainyo di balakang supaya capek perjalanan de ulakane cambui pulo di sinan memaki gandoria ya Allah Tuhan. Tolonglah ambo Tuhan. Hendak pati panangguangan ambo macam iko tapi di kakak kandung awak entah di mana nyokini ndak ado menaruh ibu datuk babandiang ulah karajonyo dan cilaku. Berjalan juga gandoria kane pelaci nak tabado la birek dagang kane pelaci dubalang dapet perintah tiok malangka dilaci nyoba itu bana malah di dubalang ala tibo di dalam rimbu satunya tibo dalam rimbu sari dalam perjalanan itulah rimbu nanyo tampu alanya letakkan mula dalam rimbu nyokabik kaki kaduanya nyelantiangkan ke dalam lurah itu bangan ala dik kandung para sayang gandolari indak tangguang datu enei pasaki ten on datu enei atu enei onde berjalan orang balik pulang apa
pun angkat tu balang tadi alala mati gandoria berjalan pulang datuk babandiang basa mojo du balang banyaknya 7 rumah nyonang gadang Lanyo 7 malah rumah nang gadang lambek di lamu di bajalan jauh besarang hampir ju di hampir tiba laki ni indak lamu sesudah lain itu basanang hati datuk babandiang kok pulang bana ganggu alam rasio dan indak kata buka tekana balik di datuk babandiang nyeturui lasinan ninang jo pangasuh sampai nyeturui kata anjung lecame nang jo pangasuh mungkin kita lo nakanyo buang itu bana katonyo kini langsung nyotanyo malah di datuk babandiang kini coyko malah de inang pangasuh 100 si kambang nyonana dodangakan kabar dari ambo dangakan kato kini-kini tumpak di badan diri ambo kini kena lama buang tumagan doria jangan disabui lain-lainnya usah mengadu besok keganggu alam ambo ibu dek kalian nambah samu kalau mengadu keganggu alam kerana adiknya kini letak buang mungkin kalian buang pulo Tuma kok bertanya besok sultan ganggu alam katakan iyo gandoria membuat jangan odik kandung ala kesanang tu dek kandung menjawab sinaninang jo pangasuh kok ba itu kata datuk nang kami tantu kamanuri kok itu perentanan diadokan atau umanat yang ditinggal kami sampai mula karajo kita itu bana katanya kini basoyo gandoria membuat jahit sampai dibuang di nagari Lasana hati datuk babandi yang lah turun balik dari anjung nyetarui ke Ustano Rajo kini datuk babandi yang jadi rajo sama laki sultan ganggu alam pulang cuy tuana melanya kini kita tinggal lah datuk babandi yang tu bilang sinan gandori ya sedang di dalam rimburan Sadang dek putih gandoria dilantiangkan ke dalam lurah kironyo indak do jauh telantiangkan Ibu di atas batu ampak putih kironyo ada gua di sini sampai orang betapa masoi Sampai orang betapa malah di sini sampai orang meminta ilmu kebatinan lah 10 tahun nenek tunan di sini
Iyo kan iyo nini na batapa itu saja gala beliau sedangkan inyo nini tu kini tanpa orang jatuh dari hati lu sembah di nini na batapa 10 tahun. Yo sembah sadang tagolek tu sampainya tangkok di nini tu lepulau buka kabek dari kaki tu buka mula kabek dari kaki ba itu bana mula nyokini di sinan lapandainya duduk lekini mula gondoria sinan batanyo nini na batapa kini ceko mula di siupiak nan gadi na rancak kini nini batanyo sabananya. Mga sampai malau upiak coiko sampai tajatuh anak dari ate gunung nyolantiang kende urang ke dalam lura untunglah nini kamanyembah kotak lama hati anak tiba di batu. Kondaklah mati tiba di batu itu bana katanya kini menjawab bisinan melainyo gondori aku indah nini na menolong kini olah mati badan nambo nini na nambo kini coiko koma nini kami berdua berdusana nantu sultan ganggu alam na nambo putih gandoria. Kakak ambo menjadi rajo malah di kampung dalam kota mana wakil dari kakak begala datuk babandiang kakak ambo pai jalan-jalan mencari kawannya malah nyolai keniyo ke kampung kelok tuju itu katanya kini. Sepeninggal kakak kandung jalan-jalan lu tinggal malah kerajaan iyo jo datuk babandiang dapik datuk ko malah mengelok pengana ke baki ambo wakatu malah mempek bali hari bulan tarang dan indak kata bado. Datang datuk langsung ke anjung parangin dan ambo mukasih kanyo kuasoi keniyo nak mambiak badan diri ambo itu bana datuk babandiang ambo lawan bercakap mula tuan sedang menolong dak taluk di datuk melawan ambo. Ambo bantiang inyo ke tengah rumah sampai pansan tiba tengah rumah ala itu tu mana tatanggung di datuk babandiang. Tumatabi panganade inyonya kirim surat ke kampung ngalayo kawan kakak tadi kabake kakak ambo juwo itu katanya gandoria tumanya kaban ambo membuat jahit itu katanya kini. Iyo melakukan kerajo buruk wa itu bana kato pengaduan dek kakak ambo tu masalahnya kini indak bersudi bersiasi indak berbalik dulu awak pulang surat saja nak dikirimkan tuma perintah dari kakak buang saja ke dalam rimbu. Itu bana katanya kini nyobuang ambo di dubalang datuk babandiang mairiangkan birek-birek yokan cambui mairiangkan ambo jo cambui indak tabado do gae kan cambui tiok langka tiok nyelacuit itu bana parasai. Tibo di dakek melalui rako bana nyokabek kaki ambo kaduanya nyumbankan ke dalam rako ndak lagai nama nodong lah mati sengaja lah ogai. Olah badan lah ambo gai. Itu
pokok indah gaek nama nolong itu kata sabananya tumpak kepada mula badan diri lai kok jale mula digaek jual jasa gaek kambo balik itu katanya gandori Indak lama mula sesudah itu tumpak kepada mula badaninya nambah nama si Gandoria. Tangannya buka mula digaik tadi tangan entak kabek mula kini. Sedang bercerita cara itu berkata sinan mulainya tu magaik tadi onde nakkan buang Gandoria. Mula kita nak ke rumah gaik ya nak Disiko gaek tampe betapa ke rumah tampe kediaman ko ujannya pane kalinduangan desinan tampe nini na cetu katanya kini itu maguo na nyo nangadang cetu kato nini tadi rupanya malah na nini tadi harimau ado di guotu biruang lai malahnya di guotu ulagadang kena doju nago na pandai tabang adoju itu cukui binatangnya pemena nini dalam rimbu kalau jo nini malah na seorang tu gajah kan bingung bakek liu harimau takui bakek liu bipatu binatang rimbu itu bana malah kini sedangkan nini tadi orang betapa lah 10 tahun di dalam malah rimbo nangadang tak memakan malah nasi joai itu bana nini tadi indak dolamu antaronyo rupanya malah iyo Gandoria bakato nini malah bake arimu sarato malah biruang kini cukui jokaro dengan baru cari makanan dalam rimbo Gandoria lalapa barangkali carikan melayu buahan di dalam rimbo untuk makanan Gandoria nangka sesuai saleronya indak lama hilang binatang banyak betombin buah-buahan di dalam rimbo sampai sasak basasak sampai duduk mencari makanan rancak-rancak galak sajo putih Gandoria lah biasa olah awak di siku sedang di badan mula dirinya Gandoria dimakan mula nangka 7 saja bertambah senang rasa hati mencari makanan sangat itu bana mulanya kini sedang deinyo Gandoria lah senang rasa dalam rimbo Baalo hati ndak kasanang kalau nyetu mau yo tampe bermain rancak di dakek batu ampakan yo ada pemedanan untuk mandi tapi rancak lapangan rimbo ndak lo tinggi itu bana malanyo kini tapi ya nainya jani di
kok tapi nainya jani coy tu bana mulanya kini baru keninyo tu magondoria ado pado suatu hari ala seminggu lamo di sinen inyo taraga gondoria nak pai mandi katapian baru bakato gandoria onini na batapa kini ambo kapai mandi katapian muka sweet di badan ambo kini kato sampai nini menyawa ko iyo malagondo kabatapa pulo samojo nini barangkali indah ambo do nini kabatapa samojo nini tu mana nambo kapai mandi o kapai mandi anak kini ko iyo siupie kapai mandi iko umana yo nak kandung iko kumain mulana sabuti coy tu bana katonya kini tumpakkan binatang nanado kini kan upi ala mengetahui nak tantu do nak kita berjalan ku anta kajau anta kampi coy tu kato nini kini kalau nak tibo malah di matampeknya nak kumain jangan sampai hilang bakal kumain nak usokkan kamu ko tuma pinta lah di nak kandung binatang nak katuju o gajah atau melarimu cubolah cuma pinta saja atau lebarunya nangadang atau kok nago pandai tabang coy itu katanya kini ala kasanang di nak kandung apa dipinta dapat saja nini limbo datang yu nyambil kumain sabuti ketik tumanan si upiak pai na katapian kok pai mandi kan namanya empang limo nampak yang gadang pai unikan gandoria na pai unikan gandoria itu bana katonya kini painyo mandi katapian tapian sadang rami bana iyo bunyinya di dangan sabananya orang tak ada seorang yu coy itulah putih gandoria sadang keninyo kamandi katapian nah hari limau ladek kandang manuri lapuno nalain pulo mala kita sabi ula alie cerita kita alie ka anak melayu rajo bimasati ba itu bana melanya kini bagalaya sultan kambang bungu sadang deinyo sultan kambang bungu anak rajo yo bimasati tania di dalam hati nyokandaan bakti ayahnya nak baburu kadalo rimbo dek rajo yo bimasati nyotuju malaya du balangnya nyosuru pai do anaknya nambagala sultan kambang bungu kironyo sultan kambang bungu disuruh pai melajo du balang yo nambah rampik di bawah anjing siku sorang baburu kadalo rimbo dibilang sama so itu rupanya anak bimasati anak dirajo bimasati nade bilang sultan itu ya sultannya kambang bungu nama alun sultan kambang bungu nama jalaninya jodoh balang ngawak rancak masuk itu nama jalaninya kini nanti bawa tombak ciek seorang tentu sultan membawa kari nanindak yo namu lupo padang nanindak yo namu tinggal
sampai baburu lama seribu mencari rusulan joki jangan itu rajo nyokini. Itu de anak rajo Bima Sakti nambagala sultan kambang bungu dak guno salamu itu dah banyak rimbo nan tak tampu basuo buki nyodakinyo basuo luranyo turuni dibilanglah rajo malah-malape anak le calik-calik palangkan kalau lo basuo di pandapatan memanglah berjalan anak kok kini perjalanan memang kurang elok coy tu bana malahnya kini rupanya de inyo dalam rimbo nan bagala sultan kambang bungu de ari badarok tinggi. Hari nan sadang tangari tapi sadang pembuntak bayang-bayang sadang langang orang di kampung sadang nyurami orang di balai. Itu bana melanya kini sadangnya orang mandiri tapian sadang hari melatang hari bana. Panenan sadang kancang wana bakaja ruso dalam rimbo tumpak de inyo sultan kambang bungu bakaja ilian data du balang lape kate buki masuk rimbo keluar rimbo bakaja anjing malana banyak tu mengajar ruso dalam rimbo. Jinak ruso bukan kapalang hindak tabado melaka jinaknya coy itu kato sabananya tetapi dek ruso dalam rimbo bapantang mati dek buruan tuan. Sadang de inyo sultan kambang bungu de awa ilie mula narana sajo rupanya mula tampak lainnya kijang lesiku kijang tu jinaknya bukan kapalang dikaja juanya lai ditombak kijang tu hilang kijang tibola ruso batamu ruso batandu ame wa itu bana melakini ndak tanggung gadang rusonya tanduknya bercapang-capang kira ruso batandu ame dituri juo dek sultan kambang bungu inyo menuri ruso tagak saja. Jinaknya bukan kapalang kadisembah ruso tulari kaditombak rusonyo hilang lahiran kini sultan kambang bungu maimbo awak tak tahu coy itu bana melakini padang lah mulai mula kadiayokkan kadipancong ruso nengadang padang katibonya lah hilang oinyo sultan baca mede ati pane waktu itu narusonyo turi yu naruso bajalan tari yu na sultan kambang bungo la cari jodoh balang nambar rampik tak basuh lai jalan kadicari du balang lai hilang aka anak rajo bananan tak batamu kironyo nan sultan kambang bungu letari ketapian narancak kironyo ruso lari ketampik si upik mandi naruso nambatandu ame pamenan putih ola gando lari adet tuene sadang nangkok ruso tadang aku cimpuang di tapi
ku cimpung di tapian mencalik ke tapian sangat rancak kironyo iyo urang ado mandi ndak tangguh rancak nangadi tu de tuanai. Indak tangguh rancak nangadi tu itu bana melanyo kini sedangkan inyo anak rajo bin Masati. Agaklah anak rajo bin Masati tadi mencalik si upiak sedang mandi nambah namo Sultan Kambang Bungu. Tepana-pana memandangi ndak jali lai dinyo rusuh memperhatian lai indak nyoleh tekanan lain kini. Indak tangguh rancak doma anak gadi na mandi di dalam air jani malah dipandangi. Indak tawado karancaknya Sultan di mako nampunyo Tuhan. Sultan di mako nampunyo ba itu bana katonyo kini ndak guno kadirantang lamo tumpak kepado badan ninyo nambah namo Melayu tuma Sultan Kambang Bungu. Awak lama ungko ate tabiang disibuk-sibukkan orang mandi lah berang harimau memandangi satu tampak malah Sultan coy tu harimau main tai pulau sedangkan ninyo melakini. Basi mamam harimau masuk itu satu mendengar harimau basi mamam terkajut sinan Sultan Kambang Bungu melompek ke batang kayu tarinya panjik ke pucuknya coy itu bana melakini. Harimau tatap malah diumbinya nyunikan di harimau gadang sampailah ratik Sultan Kambang Bungu menggagak kayu nang gadang tutuan. Harimau mula meninggal daju memakik sinan Sultan Kambang Bungu. Oh Tuhan tolong lambo onderang kampung tolong lambo cetu katanya kini tumpak de inyo Sultan Kambang Bungu lah jali awak dalam rimbo bakik siale kami minta tolong. Sadang de inyo malakini rupanya si upiak putih gondoria sudah mandi laki pakaian lah sudah mandi masuk itu laki pakaian nyonanelo. Baru tadanga orang memakik meminta tolong malakini sadang di hati puncak kayunya calik bana di gandoria rancak subutan bukan kapalang Tuhan. Bana malah nyukini rancak Sultan bukan kapalang nyeturi harimau kaumbi kayu onde yo nini malah kini usala orang ko kadibun. Itu bana kato nyukini larilah dulu nini empalimu kato sampai harimau lari sinan makato gondoria onde tuan nandi ate kayu datang di matuan tadi iyo kok lai manusia. Kini nanambo manusia saja tanya kok iyo lai manusia sia kok gala dengan namu di makok dusun jonagari. Cuba baca 25 sadat kata sampai malah duanya baca barunya sabui gala jo namu ambo Sultan Kambang Bungu anak dirajo Bima Sati tuwe. Putih kok iyo lai manusia sabananya kok iyo lai ndak orang bunian dalam rimbo ndak ubili dona mangasa cuba baca kulima sadat itu katanya kininya baca kulima sadat bunyi membilang gambira itu bana kerancanya.
Kini ceko meladek putih cuba kabakan dusun jonagari cesabui gala jonamo kalau itu malah nentuan tanyo nanambo malah berdua dulu badu sana nentu malah sultan ganggu alam mambo banamo putih gandoria tapi dek kakak kandung ambo dapet pitana dari datuk babandiang ambo tabuang masuk rimbo tu mari siko tampe ambo cetu katanya kini ambo ranjerong kampung dalam kentuan katauju satu tasabui gandoria masih loso sajo dari batang kayu tibo sekali melari tanah basalam sekali melasutan kembang bunga dek kandung putih gandori ya indak sangko malah badan ambo basonya putih gandoria mulai merepek kabar sedangkan negari kita balik balan Melayu bukit sajo banamo mala putih gandoria adik di sultan ganggu alam kini na balun batunangan ba itu kabar na dapet kini bertamu badan kita Cuitu bana katanya kini cuiku malah dedek kandung malah to pulang dia nangka rumah itu le katanya lain tak jauh rumah dari siku itu le katanya kini nambah namo sultan kambang bunga bekato di sini gandoria kalau cuitu malah kato le kakak ko itu kato tuan kandung ambo turikan ke kampung tuan ambo banan dulu kaini ambo nan tinggal di dalam buonanku nambah tapa 10 tahun nak sanang pulau hati ini hilang dan payahnya mencari itu bana katanya kini kato sampai pai kadake ini nyobanakan dini jale-jale taman ini oh nama tapa latadi Kalau iyo gondok kapai nak nenek panggil selalu binatang supaya janinyo kehilangan kok nyampang cecek binaso badan gondok panggil di gondok salah satu nama ketujuh kamanolong. Ba itu bana katanya kini agak sajo di nenek tadi lo panggil selalu binatang nanado di dalam rimbo. Satu tiba binatang banyak nempati malah meminta ampun pakai nenek itu bana malah kini mana kalian rakyat ambo tolong antan gondoria berdua je sultan mudo nangko antan katapi kangang ampun anak kandung Antan katapi nagari ba itu bana katanya kini kok tibo beko di sini tuma babalik lah kalian pabilonya besok dapat babayo tolong turut bersama-sama
tolong turi mulainya gandori ya sia terpanggil sia datang itu bana kato ini tadi mendanga kato cuy itu bebas sorak binatang banyak lamantan si gandoria basalam gandoria joinya malaki ini inyo pai bajalan joinyo sultan kambang bungo la basalam lo inyo joinya sinan heran mula sultan kambang bungo bajalan baduo joinyo tumagandoria lanyo antan balik keluar maalun di sinan gandoria bakato inyi rampaladang kini ceko malah di gandoria apa nang kato inyi kini gandoria naik lanak kate punggung gajah ba itu bana katonya kini sultan naik lah kate punggung ruso nak kandung ala naik inyo kate pungoruso na ninyo tumasutan kambang bungo lanyo calik bana ruso na ngadang kironyo itu ruso na disemba tak na mudape ruso na pakai tandu ame itu bana malanyo kini nasi upiak si gondori apa ijo inyo gajah tadi lanyo tujuh negari tadi iyo kan kampung Bimasati iyo larajo ayah sultan itu bana nanyo jalannya itu bana la kampung nanyo jalan lambe di lamu la di bajalan la jauh le nanyo tinggal la ampi pulun kanyo jalan indak la jauh antaronyo kain jauh panjang sambilan lapuk tajelo di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang ampi dua potando ampi kini nala tibo di dalam kampung tibo di kampung hanya lai pada takwi rakyat tu kini sainggo itu wadan kami sehingga ikola badan kami tu bana katonya kini sehingga ikola kami mantan itu kato binatang banyak jadilah kato sultan kambang bungo jaso juala kamu balik sehingga iko kami diantan terima kasih banyak-banyak irusana nambah samu na mantan kami pabilo kami maimbo besok diminta datang lusana kamari itu kato malah sultan kambang bungo naninyo gondoria ba itu pulo mangaban ala lapai segalo binatang la tinggal gondoria ba duo jo sultan kambang bungo tarik ke rumah dekan indak lama sesudah itu rupanya nandu balang lambar rampik sepulangnya du balang tu dek sultan kambang bungo indak tahu nanaya sultan kini lah berang-berang ke du balang lah ditahan ke ampiknya lah ke dihukum pancung ke ampiknya kau ndak balik lah sultan kambang bungo di padu malari itu mungkinlah mati si du balang untung capek du balang tibo ndak jadi sultan kane pancung ba itu bana laki ni indak guna dirantang lama indak guna dibilang bana sedang di badan dirinya sedang di badan malah dirinya kini rupanya du balang satu tampak sultan kambang bungo gadang hati ndak tabado ndak jadi nyokane pancung tampak lo nyo membawa putih yang sangat rancak
Galak sajo mula Rajo Bima Sakti dibawa naik ke Tianjung. Langsung ke Anjung Paranginan satu tibo di Tianjung. Minuman jo makanan lata-lata. Sudah makan sudah minum di sinan baru ke ditanya. Di sinan baru ditanya anak maso itu. Nak kandung Sultan Kambang Bungo ba jadinya mangko cari yang jo inyo tu madu balang. Dan ade ayah sabananya mangko bacare yang bojo du balang mangko sampai berpisah jauh dan inyo du balang naik ke bukit mengajar rusuh sangat banyak rusuh indak tabado kat siku arem kata golek ba itu bana buruan kami nang sari tadi. Cuy itu bana katanya kini ambo kenilian data saja membawa tombak nang sabuah batamu lah rusuh nang paling ada rusuh gadang batandu ame larinya indak namu kancang dikajar so kadapik disembainya malompe ba itu bana katanya kini indak namu dapik doyai rusuh nang gadang kadi tombak inyo pun hilang kadi pancung inyo mailak ba itu rusuh nang gadang tu rusuh gadang batandu ame kironyo pamenan putih gandoria ya kandung kironyo pamenan putih gandoria cuy tu bana katanya kini balari lah rusuh tu ke tepi air sadang ke menyembah-nyembah juga awak mencalik ke tepi air kironyo tampak lah nak gadi pali rancak kironyo ikolah putih gandoria na sabananya iyo baku cimpuang dalam air hampir terjatuh awak di kecimpuangnya. Indak tanggung kecimpung mandi si joga si jogi-jogi si tapuang malah di tepi jalan. Rami malah kucimpung mandi yo raso karuru rasonyo perhatian ba itu bana kato sabananya. Ambo mencalik-calik jo sedang menyebut-nyebut betul ya itu bana katonyo kini sedang mencalik-calik masuk ayah ye jani orang mandi rancak lo ba alo indak ketapana lambo memandangi. Sedang mencalik tapik-tapik tibolo harimau basi mamum terkajui ambo malah de inyo hampir terpantiang malah masuk air dah tampak kayu ambo lompat langsung ambo manjek kayu langsung lambo kapucuknya harimau meninggal go ambo indak tanggung bunyi harimau kamanangkuk badan diri ambo. Rupanya dek ulam bo memakik tampaklah di putih gandoria koko tak ditolong ya dek gandoria lah mati ambo diari. Katonya tu makini untuk ditolong gandori. Bakato sinan mula Rajo Bima Sakti anak kandung putih gandoria kini cuiko na sabananya untung lah putih nama nolong kondak lah mati Sultan Kambang Bungo na Di
Bisiko malana tampe tinggal itu wana katanya kini menjawab bisinan gandori aku itu nang kecil ayah nambu tentu yo disiko tinggal ya musangko ya konten kakak musangko kakak kandung di madu sunak janagari ko itu nanayatanya ambukan urang kampung dalam kami kanangko canak balam siku jantan siku batino nantuo na laki-laki nang ketik badan diri ambu nantuo sultan ganggu alam menjadi malah pucuk pimpinan kampung dalam dapik liau menjadi raja tetapi wakilnya datuk babandiang urang indak semangga urang nan indak bapangana itu katanya kini sepeninggal kakak ambo pai jalan-jalan mencalik le di sana inya tapi ambonya buek melacar itu ambonya kuasai di datuk baban yang nyajak membuat jahe ambo tak namu melabak ke inya sampainya buek di tanah kakak ambo dek kakak percaya pulo sampainya buang masuri Bapak